Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ҩтәылак рымаҵзура ҷыдақәа еицымҩаԥыргаз аоперациа иабзоураны Лхыд ақәиҭтәытә апартиа иақәу Аԥсны анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Ирина Дочиа. Аҵара аусхкаҿы ҩтәылак русеицура аҽарҭбаауеит. Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аҩада Кавказтәи афедералтә университет ахаҭарнакцәа. Гагратәи аҟазара ашкол еиҭашьақәдыргылоит. Афестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит аҳәаақәа ирҭагӡаны еидкылаз аԥарала. Аԥсни Урыстәылеи рмаҵзура ҷыдақәа еицымҩаԥыргаз аоперациа иабзоураны Лхыд ақәиҭтәуп апартиа иақәу Аԥсны анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Ирина Дочиа. Аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Владимир Арлан ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы иҳәеит, азинхьчаратә усбарҭақәа Ирина Дочиа лыԥшааразы аоперативтә усқәа шымҩаԥыргоз данырӷьычыз ииуль 2 амш инаркны. 17 августа этого года в ходе проведения совместных оперативно-розыскных мероприятий Службы государственной безопасности с российскими партнёрами была освобождена без выкупа Дочиа Ирина Руслановна, похищенная неизвестными лицами 2 июля 16 года в городе Сухум. По имеющейся информации, Дочиа сейчас находится дома, её жизни и здоровью ничего не угрожает. В настоящее время проводятся мероприятия по установлению заказчиков и исполнителей данного преступления. В интересах следствия имена участников преступления и лиц, возможно, причастных к данному преступлению, пока не разглашаются. Дочиа была похищена с целью выкупа. Аԥсни Урыстәылеи рҵара министррақәа реимадара амҽхак арҭбаауеит. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит Аҩада Кавказтәи афедералтә университет ахаҭарнакцәа, еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Урыстәылеи аусеицуреи аиҩызареи рзы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аимадара рыбжьоуп ҩ-ҳәынҭқаррак рҵара аминистррақәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликаҿы ишыҟоу Аҩада Кавказтәи афедералтә университет ахаҭарнакцәа. Арҭ амшқәа рзы дара аус рыдырулон ҳаԥхьаҟатәи русеицура аплан. Уаҟа иарбоуп Аҩада Кавказтәи афедералтә университет Аԥсны аҵара аминистрра иазыҟанаҵарц иалшо ауснагӡатәқәа. Уахь иаҵанакуеит арҵаҩцәа рҵарадырра аизырҳара, иара убасгьы аметодикатә шәҟәқәа рыла ҳашколқәеи ҳҵараиурҭақәеи реиқәыршәара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, ас еиԥш аҵарадырра аусхк аҟны аимадара ҳаԥхьаҟа алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Действительно, те мероприятия, которые предполагаются к исполнению в свете нашего большого договора, важны для нас. Аҩада Кавказтәи афедералтә университет ахаҭарнакцәа атәыла ахада иахьидикылаз иҭабуп ахҳәааны иалацәажәеит Аԥснытәи абжьаратә школқәеи аҵараиурҭақәеи русура аиӷьтәразы ирылшо ахырхарҭақәа ртәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал имҩаԥысуеит ақалақьи араиони ирыҵаркуа амҩадуқәеи, иара убас Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩадуи реиҭашьақәыргылара. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иаҿуп. Иааизакны урҭ аусурақәа ирзоужьуп 76 миллион инарыцны аԥара. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿы. Егьырҭ амҩақәа рҿы ари аинвестпрограмма излаҳәоз ала, хыџьара хымҩакы рҿы иқәырҭәоуп акатран. Акатран ықәзырҭәо аусуцәа рыҟазаара иалагӡаны, ҳара иаҳҭахуп амҩатә фонди ҳареи иҳамоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, иҵегьы Тҟәарчал аҩныҵҟа акатран ықәҳарҭәарц. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны ишьҭаҵан аӡымҩангага цәаҳәақәа, алашарбагақәа рзы афымца цәаҳәақәа, анаҩс амҩаду аҟны иқәырҭәан акатран. Уажәы араҟа абордиурқәа рышьҭаҵаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Ко второму слою, чтобы положить асфальт, нужно выложить бордюры в первую очередь. Бордюры мы должны выложить, здесь больше километра расстояние, в течение одной недели сроком. Тогда потом сразу делаем асфальт. Следующая работа идёт, значит, подготовка, значит, тротуара для выкладки поребрика там и плит. Это немножко дольше времени возьмёт. Вот поребрики, плиты выложим, потом газон выровняем. И тут планируется, не знаю, вот вроде планировали, что деревья насадить, это, видимо, к осени уже будут деревья высаживать. Амҩа хадаҟны акаҭран ақәырҭәара иаҿуп Аԥсны амҩатә фонд аилазаара, мчыбжьык анаҩс даҽазныкгьы иқәырҭәахоит. Аинвест программаҿы иара убас иарбоуп ақалақь 38 инарзынаԥшуа аҩнеихагылақәа рыҵаҟа арыцқьара. Тҟәарчал аргылара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, аусурақәа шымҩаԥго 13 ҩнеихагыла рҿы. Аҩнаҵақәа рҿы иԥсахын аӡымҩангага цәаҳәақәеи ацрыҵҵарҭақәеи. Ҳазну аамҭазы арыцқьаратә усурақәа мҩаԥысуеит ақалақь егьырҭ аҩнеихагылақәа рҿы. Аԥсны амҩатә фонд ахарџьала ақалақь амҩадуқәа хԥа рҿы иқәырҭәан акаҭран. Тҟәарчал араион иаҵанакуа Бедиа, Гәыбедиа ақыҭақәеи ақалақьи еимаздо мҩоуп Аӡхыда аҳабла иалҵуа. Ари амҩа акыр шықәса раахыс ацхыраара амоуцызт, ауаа реиԥш амашьынақәагьы рныҟәара уадаҩын. Уажәы араҟа иқәыԥсоуп ахаҳә. Иуадаҩын, абра быжьба-ааба қыҭа ауп, аҩада наҟ, Бедиа аҳабла нахыс иҵегьы Оқомаа, Ҷҟәырҭал, Ҵарч абрахьынтәи быжьба-ааба автобус аауеит, ажәлар ҭәуп. Даара ицәгьаны иҟан амҩақәа, ажәлар рзыҳәангьы ишәарҭан. Анаҩсан иаан иахәаԥшын, иаарышьҭит амҩа ҟаиҵарц, даара аџьабаа ду адырбалеит. Акаҭран ақәҵара иаҿуп иара убас аџьармыкьа хада аԥхьа. Аусзуҩцәа ирҳәеит, амш ирнаҭар, иаарласны рус шынарыгӡо. Аида Чачхалиа иара убас илҳәеит, аԥхьаҟа акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭаны ишыҟоу араионтә хәышәтәырҭеи ақалақь аӡеихшарҭа хадеи реиҭашьақәыргылара. Уи иара убас иазгәалҭеит Тҟәарчал араион Бедиа, Гәыбедиа ақыҭаҿы 21 километр инарзынаԥшуа амҩа аиҭашьақәыргылара ргәы ишҭоу. Асмаҭ Чакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәны Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭа ихацыркуп аҭаҭын аарыхра аус. Аусҭгылаҩцәа араҟа еиҭарҳаит Самсун захьӡу зхаҭабзиара ҳараку аҭаҭын. Асовет Еидгыла ахаан ҳреспубликаҿы аҭаҭын аарыхра акыр амҽхак ҭбаан, рхыԥхьаӡара рацәан ари аус знапы алакыз анхацәа. Аалыҵ ирнаҭоз ахашәалагьы маҷмызт. Ареспубликаҿы аус руан аҭаҭын ахьыҭрыжьуаз афабрикақәагьы. Аибашьра ашьҭахь аҭаҭын аарыхра иаҟәыҵит, афабрикақәагьы русура аанкылеит. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы аҭаҭын ҭрыжьӡом, уи ааргоит Урыстәылантәи. Сынтәа гәыԥҩык аусҭгылаҩцәа ирыӡбеит ари аусхк ҩаԥхьа ихацдыркырц. Ирылшеит иԥшаара ахарџьқәа зхахьы изгаз аинвестор. Актәи аетап аҿы еиҭарҳаит 10 гектарк аҭаҭын, аҽаҩра беиагьы аҭагалара рылшеит. Аусҭгылаҩцәа аԥхьаҟа ргәы иҭоу рацәоуп, иааиуа ашықәсазы иазгәаҭаны ирымоуп 500 гектар рҟынӡа аҭаҭын аиҭаҳара, иара убасгьы аҭаҭын аҭыжьразы Очамчыра ақалақь аҿы афабрика аргылара. Хара имгакәа амругақәа рзааргараны иҟоуп. Араҟа иаадрыхуа аҭаҭын аиҳарак аҭыԥан аалыҵ алырхуеит. Иара убасгьы аҭаҭын абӷьы Урыстәылаҟа ирҭилоит. Абри иаарҳрыхуа аҭаҭын, ари аурыс инвестор дҳамоуп. Иара зхахьы иааиз абри аҭаҭын арыхра ҳара аишьцәа ҳауп, ҳашьеиҳаб. Аҭаҭын фабрика ара Аԥсны иҳаргылоит, Очамчыра ақалақь аҿы. Насгьы нхыҵ тәылақәа рахьгьы ҳашьҭырц ҳгәы иҭоуп абри иааҳрыхуа аалыҵ. Шаҟа гектар адгьыл аус адыжәулоу иахьатәи? Иахьатәи ала ҳара аус адаҳулоит 10 гектарк. Ари игәаҳҭеит ишыҟалоз, нас акыр шықәса ҵуеит, аӡәгьы ҟаимҵацижьҭеи, иаҳбоит ибзиан ишалҵуа. Ҳаԥхьа ҳгәы иҭоуп 500-600 гектарк рҟынӡа ҳаҽҳаҭбаарц, насгьы исҳәарц исҭаху, ажәларгьы иҟарҵаларц абри аҭаҭын аадлыхларц, избанзар иахьҳадаҳкыло, ҳара иҳадаҳкылароуп, иахьырдыркыло аҭыԥ роуеит. Араҟа излаҳарҳәаз ала, ргәы иҭоуп аҭаҭын аарыхра анхацәа радыԥхьалара. Дара анхацәа аиҭаҳатә рзыршалоит, анаҩсра аарыхра кьылак 250 мааҭ ҳәа ирымархәҳауеит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 20 рзы Гагра ақалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоуп аԥсуа маҭәа иазку аныҳәа. Уи хықәкыс иамоуп аԥсуаа жәытәнатә аахыс иныҟәыргоз ашәҵатәы аӡыргара. Ахәылԥаз асааҭ 4 инаркны Гагра ақалақь агәҭаны ԥсуа маҭәала еилаҳәоу ауааԥсыреи акәашаратә коллективқәа рхаҭарнакцәеи ақалақь аҿы инеи-ааилоит. Анаҩс арҿиаратә коллективқәа злахәу аконцерт мҩаԥгахоит. Аԥсуа маҭәа иазку аныҳәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥгахоит, аиҿкааҩцәа ирҳәоит аԥхьаҟа уи традициак ишаҩызахо. Аҵыхәтәантәи аамҭа аԥсуа маҭәа шәызҵо маҷхеит, аԥсуа культура аус ацызуа рацәаны иҟалар ҳҭахуп. Нас изаҳшәаҳамҵари ҳарҭ ҳазегьы ҳаԥсуа маҭәа? Иԥхаҳшьогьы ыҟаӡам, ари ҳабацәа, ҳабдуцәа шәышықәса ирхысны иааиз ауп. Уи иахьа ҳхәыҷқәа идҳарбаратәы, ҳҩызцәа ирбаратәы, ҳақәлацәа ирбаратәы, аԥсуаа рацәахаратәы, аԥсуа милаҭ маҭәа шәазҵо иршәырҵар ҟалоит, ҳмилаҭ рыдагьы егьырҭ иқәынхо Аԥсынтәыла ҳформа шәҵара, уи апропаганда аҟаҵароуп зегьы зыцку. Уи алаҳархәуеит ансамбльқәа, аԥсуа ансамбльқәа, аҳәынҭқарратә ансамбль Царгәышгьы даҳзаауеит. Ирацәаны иаҳзаауеит, уи аҽны аформа рышәҵаны, аԥсуа маҭәа рышәҵаны, асааҭ 4 инаркны асааҭ 10 рҟынӡа аныҟәарақәа ҟалоит, аконцертқәа ҟалоит, апропаганда ӷәӷәа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Аҵара шықәс ҿыц аламҭалаз Гагра ақалақь аҟазаратә ҵараиурҭа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшарахь инеит. Мышқәак рышьҭахь ари аҟазаратә ҵараиурҭа ашәқәа аанартуеит араҟа аҵара зҵо реиԥш актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзгьы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Гагратәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 400-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ари ахыбраҿы аҟазаара аҵаҩцәа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылон. Аспециалистцәа имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа иднарбеит ашкол ықәган ҿыц ишыргылатәу. Аҵара шықәс ахьалаго иахҟьаны иӡбан араҟа аҵара зҵо ииагазарц уажәы зеиҭашьақәыргылара иаҿу аҟазаратә ҵараиурҭа ахыбрахь. Аԥсуа школ Гагратәи даара иуадаҩуп аҟазшьа, аварийнас иҟоуп. Уи азыҳәан ииаҳгоит ахәыҷқәа зегьы абри ашкол ахь, аҟны аремонт 12 миллион аҟара ҳахҵит. Аремонт 21 август азы ҳалгоит, ахәыҷқәа ашкол ахьы сынтәа асентиабр 1 ишахәҭоу еиԥш инеир азыҳәан. Гагратәи аҟазаратә ҵараиурҭа ахыб аҿы иазыҟарҵоит 300-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Афестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит аҳәаақәа ирҭагӡаны еидкылаз аԥара агәыҳалалра ацхырааразы ҵыԥх ари аҵараиурҭа иазоужьын. Уи аԥарақәа рхы иархәаны ахыбра ахәҭак ҟаҵан. Иахьазы иуҳәар алшоит, ари ахыбраҿы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп ҳәа. 44 уада ҿыц еиҭаҟаҵан, араҟа иԥсахын зегьы: аԥенџьырқәа, адашьма, аҭуан, афымца мҩангагақәа уҳәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызго ражәақәа рыла, сентиабр 1 азы аҵаратә процесс уадаҩрада иацҵахоит. Аихагылақәа хԥа ыҟоуп. Урҭ рахьынтәи ҳарҭ иҟаҳҵеит ҩба. Ахԥатәигьы аҩбатәигьы. Урҭ рҟынтәи иҟаҵаны иҟан ганкы, Хьыбла Герзмаа цхыраара ҟалҵеит, аха уаагьы чуть недочеткәа иҟақәаз ҳарҭ инаҳагӡеит уаагьы. Иахьазы аусурақәа инаҳагӡоит, почти акгьы ҳагӡам, абра мшқәак роуп инхаз. Иахьазы аусурақәа ахьыхдыркәшахьоу арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Иаарласны араҟа иҩныҩраны иҟоуп аҵара шықәс шалагаз ззыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьгьы. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә банк ирыланаҳәоит аикәыршарахь ишаланагало Канифа 2016 зыхьӡу, Канифа версиала Аԥсны имҩаԥысыз ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат иазку агәаларшәагатә монета. Агәаларшәагатә монета Канифа 2016 араӡны иалхуп, аиларҭәа ахкы 125. Амонета адиаметр 39 миллиметр ыҟоуп, акаԥан 34 грамм, пруфлайк ахаҭабзиара, ахаҿытә хәыԥса 10 ԥсарк, атираж 1000 цыра. Ахаҿратә ган. Хыхьтәи агәҭантәи ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҟны Аԥсны аҳәынҭқарра агерб асахьа гәылганы иануп. Уи аҵаҟа Аԥсны абанк ҳәа аԥсышәала аҩыра ануп. Агерб ахахьы ихаргьежьны иануп амонета ахаҿытә хәыԥса аазырԥшуа аҩырақәа, 10 ԥсарк. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы иануп уи аҭыжьра ашықәс 2016. Ашьҭахьтәи аган. Агәҭантәи ахәҭаҿы иануп ачемпионат аофициалтә логотип асахьа, уи нагӡоуп атамп кьыԥхьра аметод аԥштәқәа рыла. Аԥсны абанк агәаларшәагатә монетақәа аиурист хаҿқәеи хазы игоу ауааи иаархәар рылшоит Аԥсны аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рҿы. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 21-23, ҽынла 30-32 градус ишоурахоит, амшын аӡакәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.